akasa tak nanya di oro baiklah guys naidi baiklai aromu jong kata sklai naidi hello guys tak sung dara bai tak berai tongo means sung tak tui ni grana bar faika ni khana ota bar kotorma faika ni ya abono sung tak kunui obo tui kotor nayan ni rona lagak bokhe naikhe ni sawang ke naiya ho nong ni personal life ho samung mani bagoi berai nei maliya ke takha kisa tui kotor taklai tangai tui kotor kisa naigrana ni faijak bahai bong saini buijoton sawo motamuti nogana guni jora faijak ni hino kia busuk jora faika tak takken kisi samosinai abon bagoi norong sini bolok tongdi yang tathane tui kotor phunugan guys obo ke parani school norong naimaka obo ke parani school guys obo ke sin parago Airtel ni tower ongkha motamuti bosor kaisa kaka junga gi tower ni bahut problem on takha sin parago Airtel ni tower faijak tower faipuni phia jeboni price ni bago sin Airtel no isi khain musu gyamui jong khata khai BSNL ni joto bukhar laijak khaini hinai ke obo khe sin parani tuinok guys naidi ostoste tui kotor ma sinung jakha ostoste naidi yang saito motamuti pungbai chi thaka pukri lo pungkha ani pukri kana ani pukri ke pungja khabokhe tui kasai tongmani bagoi tui pungui thaka oro wansani pukri tui pungui thangka bokhe wansani pukri aboni gana khla ani pukri guys naidi eke sung already pathor faijak pathor phai sung tak block khain hini faijak ya tui rok kotorma phala yago khlai wati kisar liya do aboni sigang wati do bani sabo tui kotorma siko sini pathoro tui kotor naidi guys ibo khlai sini pathor ujaga tui abo tui sia miyago naidi koiro tangsi tongkho ngefun tui ni tak kawma tongkha horsana hor tui komi thangkata kintu phia ayang tolago hangke tui kabang ayang tola tak thanglai thangni norong phunungnai tai horsa su tui miya wati rekhang kaila an pukri bai thangkamo ya wati liya abon pukri basra musang liya ya segani tui aste tosai khaije tongo tola sing abon bagoi tui tola sing tui bangkha tola sajo thangni norong tak phunungnai okay guys already sini parani sung tin mukha sopaikha tin mukha ya kaisa bag tong ta oro sopaikha uboni pore naidi yang ang odek himi phaikha odek to didi sali ya haipu no boring nangnai sini kisa shortcut phungan hene eke ubo hangke tu unaidi bwskango tui kotor ayengke tui kotor phaite tongo sung tui kotor gana already thangde tongo hangke ubo khe sini parani bridge ni jaga tui mihra busuk musra kino ang si phaimali ya nogo kisa osubida ngai thangoi nge tini khla phaikha phulugan bagoi jesub kasai phunu ma phunungnai ble era motamuti tui kuplung nia phun dino ke tini to kurikha ke tini hingke ang phunugan nai tini nana bodo khunai tui kotor phaijak nai tui kotor phaijak no tini phunungnai hini tongo ta ke abon bagoi ostang bu tona roi tongo norno phunugan bagoi nge nai di guys bwskango ba tui to kotor nari andara kan kena bakhlai phayani mujali to anhni hinchi kasal ma hani hinta wa kasal ingra de nei karon hudai video to ma kiche khain bai da phai ni gorang kata khaika ani block khai rona jotno phungra na hini amon bagoi na digas norong tongdi sumai baksa nagina ang room da kaman room tong ni khana bo kisa room kama to kahamno kamai hangkre to phun gana jara phun gutu nai hini wang jakta angna belaino tongthokjak khatini dino bahut din pore himi video ma khaipaiba karon ang kisa nongni kom no nokhoro haikunu norongni bagoi ang phaikya selamung hiya men ko khike norong kaisa ang kaisa travel blog phunugra na ni tongmani ba himba norong kaisa content phunuga nango content hingke tini sukti kotono tui content khaini ta ba himba sini je parak sini tui tormani sini para sob sita naithai tongmani hinga tama
रास्ता kasar lama tui duno digi tui thangnai ahita tui tor kha hangkle gai sin para sob phomoi hai buini para kulu phun sin para kulu gia ja phuno sin para kha tomongnai kasaro kasar tui himi thangjangnai umti haitu kasar tui khlai himi thangjangnai lama tongo sumutak jemon ubahai sungu kasar tui himi thango yang saito tui toro umti haitu to phuno men je rasta hangkle kasaro khlai ta tui kasar ni lama. Hello guys, singke sung sokpaika guys sung tak sokpai nagui ujaga go tikotor na tisanan paijak ke ani roge ni dara ani mangbrong pai sokpaijak sokpai mun pore naidi guys uro sini para khub naithatok jaga si tikasara si sini para tikasara bolte bahai sung ongkhor ka hangke si yang tui kasara hangke lama himjangnai narong makhle phaidi kono somoyo jutini berai somoi ma hangke phaidi sini para nok kotor para emni wanjikok baikle heno borbari hinta bor nija borbari phai berai phaidi waisesuk phaidi jaga khub naithatok sung sini para tak develop khaine nai tongo plan to kabangmano nalaijak haiphono busuk jorotei success ong busuk jorotei government ni theke help man abo to tak saimia kho sung to hu chini jara tak young generation sung mansuk laijak ta jara jubo samaj tonglai rok mansuk laijak जोंनि गाहामखौ उन्नति खालामनानै आगिनि बुरा बुरि बयस्क borok ja khaiman to khaipaikha taksini yagosi joto kisu hini ke singa bono wansung lai dong to engke motamuti naidi guys tui kotor belai nai to kongoi jokha rung sima ya kho rung makle ba samon rung kalai ma khamukta rung ba biang thaka ada rom na tamo engke guys obong ke busuk tui kotor moi tongkha hisabo tui kisa lama oi thaka nokhroi thaka ni bagoi se kom oi thaka tahi angke ba tini ba tui pungjak sindu khamung rasta gana apun jagla ekdom best sigurinan ba okay guys naidi sung khangrai para fishing phaijak khangrai para ni birisho sok paijak o jaga go belai naitho ke tonja goro solar plate ja tin birisho sung solar plate mara nai umte heke naidi ko akasa tak naidi oro baikla asu arom tui kotorong mon bebrong be khub lab ungkha mayung bu asukjak aske sini aro asung ma khamung na bla abirisho no একদম খাস খালামা খানো sini abirisho khangkla sakhamuta lai guys naidi bike lai arom ujong khathas klai naidi motamuti nang phunu sung birisho phaijak yang khangla kami kana sung birisho phaijak arom oi tongo ekdom thaske ang himte sokpai khata ujaga bai humba bike me phai kamu to bike me phai lia wa tin din ba kisan no himi phunuk sina no ni location abon bagai phai kya jaga bunai to mi afro heavy te to mani mi afro bati bu tong ba class a bai ti bu skani ti ongkhor hemani je ti koto rong ja aknga sungira arom man kisan naigra na ni botha jekta birsho ka to okay guys aron kisa part naikha naiman pore sungte kisa agu garana agu sung dara motamuti kasala sokpai kya hepu iba blog khaimani kya uddesho ka haisi do just no kaisa phunugani bagoi ta content kaisa ranan bagoi chini yang twitter kha ta ka tong ka hani phunugmani ta motamuti jaga to naika tong no norong niji berai phai ne kha teu jutsa nai kya motamuti twitter bai to kha ekdom tui kotor si guys rung ro ang khe rung si sang lai to kha pia rung ka okay motamuti rung kanan ini family ta rung ma kaya ko I think rung ma kagala rung kanai rung ro kaing thangbai jak engke laing tola abha kakrabon sung already kakrabon si sokpai kakrabon gana sokpai kai ar khe rung borong aromai rok rom mutak sari go hungke borong tebu jal ro ti sabai sinai te borong okay guys akon tai bisi ala gugliya rasta khai guys ani mama bo thangnai hini sau to lago angka tai bisi jak hindi bo tola isi thangsinai pu nai sinai pu hai ni ke boy bak sang tola thangai te isi phuluk siwa na narang no oro bu nai guys oro bu wasung mura ekdom thas ta tong ro wasung mura tongma tong tui kotor nai thingai tui bahai ui tongka belai thas
guys naidi sini parani dok aro oni faijak borong ayang lama da kurinya tama sido tai tangli ada lama su kurinya tamo harpeng dongka paran dok aro on faijak tama daram nai beg na jak ha naidi sini parani u driver thoda salu gani ya mo bike la salu